tiso ningkan pharo isira hini arta plengdera phita muri tongpo kibut parjang jetlang lang hempialong bang hini covid-19 ke soang thek kelong serang ahawararat non puanta kemesen atowar chileng dunlong lelang Kardong pinikar benglong live prime time berta longpen nilisami juli bepi nonar jikta bertang tonpen member terang akaya hut vote ke jogdun long cheng abangphu mensing tisok ningkan pharo isira hini arta plengdera phita muri tongpo kibut parjang jetlang Mensing Tiso Alanglike Member of District Council Nihang Togbi Nihang Rongphar Lapen Member Terangatum Akaya Hut Vote ke Jogdun Longcheng Abang Phuang Bongpen Inutlo Alangli non pirthe kahache dun boma pora hut ahe marit kavi penchenglo kelang abang kavi kisung ke boy thek tik pensi sai jobje akai chepadam nang bomlo Bonta alang lila puan kesar arta hut sitami hithi borwa penchenglo kenang sot asai anta ame thanglok si cheklem bomlang alang li pirthe kereng dun ija phanpura narlosuni tar chubu pen hithi chojor cholan dun ik bomsi an eom ke cholong ja phan bor I kirsan dun bomlo Nilitum nada kaibong tisorong amekar mensing tiso alang li keningkan pharoi sira hinilo arta hakoing chin ilitum ke non owe mi tum ke dam bomlo ar pirthi nang chikirla bomlo owe nang cheprek bomlo ta kesara tum hanili apor chipidun thekhe alang litum ke thek ason do anili tum non anda chini dun de son chidola same alang like kesar nak put son dagali alang like ni hang tokbi MDC ki thudun cheng alang like phut ke jogun cheng lo pen phut ke jog dun hut ako ke rod hemawe same rod hema klang cheng hut alang litum samit ke long lo siku la pen la ana ta same alang li non uda inglong arit sai chuki bom lang tong toke heng thi pen chonong don bom bong hompi neta chonong don bom lang ngapen alang li ke thek son do o alang li karbi karba ron atang jutang anat penangan kirim do chengpi cheng buruk pen cheng lok muri tongpo ki but pen cheng lok lun barim hakko lun pen cheng lok penangan alang li same ke thek son do ana ke sar same jo alang li hem ke duk pik boy pik lase pini karbing long life pen karbing long ra phan pachini kang tung alang li hello lase alang li long le litum puthot litum arju konuna solo sabra nang li men ke men sing tu so men sing tiso kai bong tu so la ko pilo ke odong ke muria thongpo muri tongpo to ande muri tongpo ki budle niltum arju ponena you know that ka de oi to mo api you me po oi to bud na lap ka de ako kene tua ita tan do de tua e ha tua e usu ke ju ke oi to you ya bu bom to bud na amu ri si you you no tan to jak kong pilam na Mensing tiso alanglike arisoa ko penta karbi jutang jobat nim rokom amta kachari dun pame abangphu lapen non ningkan pharo isira hini arta nang plengdera phita muri tongpo ki but cheng ki thi pen chenglo ason ason ki thip ke thengana thu thek pamela
Bonta non ke alang like sar thu par pik lo ajok amega bang chechar o edet lo lasi komane aning ke me abang phu jasemet methang akhaya phan kaching hon par pik abang phu KAAC CM tuliram rong hanga phan kanghon kangjin sopen akirap nang pipon tha pusi kachuning ripadupon dena rong pen bikrom teron karbieng long lai Kiduk kilak arar phanpu kapanong pon PMAYG ahem so kikim Karbi Anglong Arlo a constituency tin alongta ahem kikim ketang mote ketang tesi ong munagajok hem so kelong dun ke ong dung ahem phuatum ningduk chepaklang pon rinti Lason Thotsi Langpher constituency Arlo Volongkomaji pen kilometer ke thom ke helo Ramterang arong along PMAYG ahem kikim patang tedetsi bihamlo Langso mepi blog ahin pen kedam tang surihini ra krener kep aningkan pen kikim kerang pon bangso PMAYG ahem peneng surihini ra ingko aningkan anta kapatang un edara bangke langso mepi blog atumta chetherak nangji ahem kikim masonamung do anta nitumsi nang pietpo lasinang lituma passbook nituma phan nang pidun ednon pusi JE ahin pen nang kipu ajok pidun edlo lapen nang kele atangka do anta JE atumsi endamerlo Seta JE atuma phan abatai pudam det apita ahema bangke nang patang pipedetlo hemso apu thakalam niltum abatai tin kidam hatame block office longta thang nat ardi nang pipedalom pen JE phandame tangka ke nang tumsi olai lablo nang tumsi chipare deng lablo sitame laso hemso mukha koson si patang te dan mapu JE phandame niltum complain pilu sitame JE tame thang nat ardi tanang pipe Lasi abatai ke nil tenge komplain ta dekte dalo rong asuke kiluwa ka tumama ako khiti bati pe na joine ma jil bhanda chi tongamber ta dekte dalo lasi nal tum sarkar pe na hin kupisi la tum phan insai ma la so pu thaksi non nil tum rong asar hoi pen mane kachuning ri thu alam ke la solam chalo Hemso Parman nangkele atangka do anta bengalong endamlo lapenili phan surihini ra pharopho nang piamat la anabangke kangbura kramsasi atangka do anabangke nang endun edlo lai dunik lo hala kangbura kramsasi na su dunik dalo na endunik dalo ni tum han ke na pidel adha nang pile hai hajare ni ra pharopho Lasinili tuma phan ke tangka ta nang pinang ni ahema bangle nang patang pipon denon pusi hemso kelong dun arada tumpen ningje pon lapen rat aphar loka chojor aje ia tuma phana bangke sarkar pen ingsai nang ji pusi KAAC aphan kachuningri padopon Volongkomaji pen Wilson Terang Karbiang Long Live West Karbi Anglong lapen Meghalaya State kachakoinot ahoy along kedo Khanduli State Dispensary pen chepatir pi ponsi rong arlo kedo arara tuma phan COVID-19 akeso do aviang thek kelang jia phan lang hempi alongsi sideng pondo Sominder adang along corona akeso ki umpluwa porahut det pi adang along chotkali Karbi Anglong arlo along amatta bang pharu pho kileji ang angsi nang libomlo Bangso ajok rong rup atokano alongta bangso akiso kachire megjia phanpura kedamtang pai ni phai kre isiar ni langhem phi along COVID-19 swab test asai dengko bangso ahut langhem phi ahawar along kido tebok terai arong am langlong tor pendanglo tebok terai arong asora tuma phan lapen kaprek adim pen gari motor pen kebanga tuma phan anta bangso swab test asai dengko Kadol kabe bang pharohini ra thongkebra truck swab test ken angbong pen bang hini etuma phan COVID-19 akiso ke doang thek longpon COVID-19 akiso ke long lo kabangke Khanduli outpost along kedo Fort ABPN aboha along phan an kitona bangphu Sultan Mahmud Arta thongkebra sirkep lapen hojai pen hanso nangkinam ja phan kebanga bangphu Sudip Pol Arta thongkebra isi bang hini etuma phan sekelang ja phan COVID-19 isolation along an pontang lo আজি কান্দুলি এৰিয়াত swab test কৰা হ'ল আৰু ইয়াৰ প্ৰায় 270 মান মানুহক কৰা হৈছে তাৰ ভিতৰত দুজন পজিটিভ ওলালে এজন ডিঅপি কান্দুলিৰ ৰান্ধনী আৰু এজন পূজাৰ পৰা অহা মানুহ তেওঁ ক'ৰবাত ইফালে ফুৰিব আহিছিলে তেনেকৈ তেওঁ পজিটিভ পাইছে দুজনে পাইছে
lang hem phi pen bir sing tiso Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong Angkang Arlo Lakha Kethom Chinthong MSC constituency Arlo Kedo Serang Arong Araratum Towar Lang Mi Pendanglo Ason Akisung Pen No Anta Jokon Ilang Lang Iktha Karbi Anglong Live Kelang Araratum La Henlo Chinthong constituency West Karbi Anglong district Lapen Meghalaya state Ahoy Along Kedo a constituency ang Bongpen Chinthong constituency ta isilo Lapen Kaching Thur Dunun Eta Laso a constituency henlo KAAC amahang ke tekning kan trokebra sirkep aningkan pleng terapita serang ahawar aradatum ke mesen atowar cheleng dumlong lela serang arat ke towar le kahing no chorkali rihing ame kabe mesen alang kabe pendanglo ajara sonta sorkar pen kelang ponabe busi radatum pen pherang ke thengno nang pachini do Kedamtang KAAC along all round development a sorkar kachare ahut punoy non parivartan sorkar kachare ahut punon kilong dunde abangke laputhak tha serang araratum KAAC atumaphan chonghong bom aphita thang asai ke klem kabedara jok rong araratum methang akhi chirung ponsi ku nopak ot kraipen methang kacheleng messenger aphan pura towar kache samar jon pro chonjam anpin Bangso atowar kasalam ponalong rar asai klem bang sotro teron Wilson Hanse pendanglo rong asaratum japonsi kilometer hini ajak kiding pia towar chesalam ponuposi sotro teron pen pachini pon Jong sinili tomatowar prabjin penang selam pipe pulote kewangji kilik aporahut ke BJP sorkaralong cherab dun thekhilu puta ningje ponthu Phelang pipen mohonteron Karbi Anglong Live Kedamtang pai ni phaikre ACR ni Handri Hansepia Phan Bokajan Block Mondal Mohila Morcha Amai Phi Lapen Sarthi Ingtia Phan Kisan Morcha Amai Phu Arpu Kepegalu Pajirpon Bokajan Block Mondal Committee asa hemalong kapadopon bangso arpu ke pekamai along Bokajan Block Mondal Committee amai phu Purna Chetri pensi mai chepa hemphu ponlo Laso ahut BJP East Karbi Anglong District Committee dunmai phu Roland Killing Aluhi Sarpo Aman Pendanglo East Karbi Anglong District Committee Mohila Morcha dunmai phi Kareng Teronpi Chunbangpi Moromi Mara Robi Rongpi BLCC Chairman amai phu Bipin Indwar VDC amai phu Budhi Chetri atum Pendanglok Ongdung BJP Klembang atum Alohi Aman Pen Chetongdung Mai along East Karbi Anglong District Mohila Morcha Dunmai Phi Karing Teron Pi Arideng Pensi BJP Bokajan Block Mondal Mohila Morcha Amai Phi Handri Hansepi Lapen Kisan Morcha Amai Phu Sarthi Ingtia Tumaphan Arpu ke pegalo Bajir Ponlo East Karbi Anglong District Committee Dunmai Phu Roland Killing Ahin Pen Kewangji Arni BJP Asong Ansose Jakong Horang Kachapang Tang Pon Thekje Aphan Mesen Pen Claim Dam Nang Popusi Mayalong Thanbari Pon Bokajan Pen Ananterang Karbi Anglong Live Dwarbagori constituency angkang Dolamara Kangdir Teron polling station kaparlo Langtuk Tokbi arong along Ronsing Tokbi Francis Tokbi lapen Rovel Tokbi atuma hemalong PHE pen kikimpon Barpi Barso ahem mate Kachiti ahem kapatang pipedara jok ningkang samse kachepatlang Ningkan hini plengdera phita contractor Birson Rongpi nilituma phan sorkar pen nangkapanong pi barpi barso kidwa hem mate kachitia hem kikim kerang nangpatang pi pedar lupusi langtuk tokbi ronsing tokbi lapen Francis tokbi atu akoiwan nilituma pherangke kahomrida mahut Francis tokbi nangkapachini duna tengke nili phanabangke anut kaprek abarpi barso ahemalong nangpon detsi mohor tame nang enpondo Lasi ladak pen langdang pulote abilta joen etta hailumini. Lasi sorkar pen nang kipiji ason pulote nang pi pami nang jia potlo. Halapu tarapung borpung pen boha nang kedua tuma phanke bangso abadi barso ahem kikim patang pilo. Setane litumdak langtuk tokbi amikar don thoma tuma phanke non anta nang patang pipi darabangke ningduk lopusi jethan pon. Patai phansi juniri dunlo. Mane energy ding penny tum tang hong bom loss tame nang patang tin delu asi sokar pen rabji binong pote hok nang klem pipa mina ing pusi chuni ridun lo la pen hala inglong sor hostel ke do tum abang phange
patang pilau lau lo dan ni tum rong duwe ke tum bang phan ke nang patang pi te le Inglang so mane kono la tarapung man. tarapung la pen bor pung so Hatun ke dak bohana ngedu. dages ini lo charlie boha cho Acha acha. alang tum hangi patang pilau lau lo Kenali tum da rong so pandang si. patang pi te le Oh. Lason thak thak si inglong ari kedo lamtuk tok biarong ningkan thokyap soselo kabocheta setami piniar ni anta mesen kachelenga towar lapen mesen kijuna langabar sa abilang puta kisungi phoara ratum nakachini do Soalnya mah ke nang cak kang po. Stame man akam nang klaim kredit ti. Tapi kula lang stame son thalo la ta pung atwar khuli plot amat. Dom lang la so lang li tung juno da la hang ti jeman khorai hi jeman do la da. La sinon lang jun stame ni tung pelang an kiduk dulu. Something wang lu pete mu tawar nang pipo lang nang pipo pupong ke phi bang ke asa kam nang chiklem ke detiti kinon ke ni ditum ke kijuna lang ta vilo tawar puta vilo ke kijuna lang ta pen sa than lo rong sa than lo ke la tar pungal dina bonai pen masi lang purung ang tik ma juno dak long ke ni tum ke kijuna ka sik sak do ko kedam tang congress kacharia hut lang angkro nang selam pilo bonta konaksi lang ki dudu nang jima ha daga bangke dudun desi hidialong ki durong ajok mesen alang junlong lederlong election counting mang lo pulate enang sia kang po angke ko pisika vilo pulo ni tungke o lang pe ni tungke tu war si ginang sot pulo angke election de lo pulo de ni tung phang tu war ta velo lang ta velo si ni tungke akolo son hem so pini ni ki ron sa mi tung phang ke son kadure du son em palom jai ti lo si tu non ki nang so ke ni tungke rong along ke rong ke minai politi tu war minang po thima tu war ke ni tungke ki so gun i pendang lok ni tungka jo phero si hilanai mati si tu war be nang so lo ku leng sa mi mu pe na arong sa pulo tu leng ta ka lang do nasi pariwartan asokara hinpen nilitum kisung ke boy doan prabjin pen nang pajok pinangji pusi kachuningri padorinti dolamara pen arjison rongphar korbiang long live tang debini prime tama birta ke lapon sigan toniklo dome thakmi ajoki me